Fàilte a-rithist gu Seachdain ann am Beatha Sgrìobhadair Gàidhlig. Fhuair mi deagh naidheachd an t-seachdain-sa gu bheil cothrom agam a bhith ag obair air nobhail ùr sa Bheurla mar neach-deasachaidh. Tha e a' còrdadh rium gu mòr a bhith a' deasachadh, agus thairis air na 4 bliadhna a dh'fhalbh, tha mi air dusan leabhraichean a dheasachadh. Agus tha a h-uile leabhar eadar-dhealaichte, tha an dàimh eadar ùghdar agus neach-deasachaidh eadar-dhealaichte a h-uile turas, agus bidh thu ag ionnsachadh mòran bho bhith ag obair còmhla ri ùghdar, gam brosnachadh, gam cuideachadh, a' leasachadh an leabhar aca, gus am bi e deiseil airson foillseachadh. Tha e eadar-dhealaichte bho bhith ag obair air an stuth agad fhèin, ged a tha tòrr dhaoine a' dèanamh an dà rud, 's e sgrìobhadairean a th' annta agus bidh iad a' deasachadh cuideachd. Agus tha mi a' leughadh na nobhail seo an-dràsta, tha e a' còrdadh rium gu mòr, tha e air a fìor dheagh sgrìobhadh agus tha sin na chuideachadh, agus tha mi air mo ghlacadh leis na caractaran agus leis an sgeulachd. Agus mar sin tha mi a' coimhead air adhart gu mòr ris a' phròiseact. Agus innsidh mi dhuibh barrachd mu dheidhinn fhad 's a tha sin a' dol air adhart anns na mìosan a tha romhainn. Rud nach tàinig mar deagh naidheachd anns an t-seachdain a dh'fhalbh, 's e sin gu bheil Outlander air ais air an telly, agus o mo chreach, tha sreath a dhà a cheart cho dona 's a bha sreath a h-aon. Leugh mi a' chiad leabhar, chunnaic mi a' chiad sreath, tha iad uabhasach, agus tha mi a' strì nam inntinn fhèin a bhith a' cur mo smuaintean ann an òrdugh air dìreach dè cho dona 's a tha e, dè tha a' cur uiread de dhragh orm mu dheidhinn. Tha rudeigin mu dheidhinn mar a tha eachdraidh na h-Alba, cultar na Gàidhealtachd agus a' Ghàidhlig fhèin air an riochdachadh anns an t-sreath seo. Tha mi eòlach air cleasaichean a fhuair obair air Outlander, agus feumaidh iad beòshlaint a dhèanamh, 's e deagh chosnadh a th' ann. Ach is gann gun robh mi a' tuigsinn na bha iad ag ràdh sa Ghàidhlig. Tha e coltach gun do dh'fhastaich na daoine a bha a' dèanamh a' phrògraim neach-comhairleachaidh air choreigin, airson innse do na cleasaichean aig nach robh ach Beurla, ciamar a bha Gàidhlig ri fuaimneachadh. Ach tha e uabhasach doirbh an tuigsinn. Ach fiù 's an fheadhainn aig a bheil a' Ghàidhlig, agus a bhruidhneas Gàidhlig bho latha gu latha, tha a' chainnt aca cho annasach. Chuala mi aig cuideigin gur e an t-amas a th' aig an neach-comhairleachaidh seo a bhith ag ath-bheothachadh seann dualchainnt nach eil sa bhruidhinn ann an Alba tuilleadh, agus gur e sin as adhbhar nach eil mise ga thuigsinn. Ach 's e Beurla an latha an-diugh a tha na caractaran a' bruidhinn sa Bheurla. Carson ma-thà a chuireadh tu Gàidhlig cho seann-fhasanta air na còmhraidhean a tha sa Ghàidhlig? Chan eil mi a' tuigsinn sin. Ach co-dhiù, 's e rud a tha cho follaiseach gur e gu bheil a' Ghàidhlig anns a' phrògram idir, dìreach mar seòrsa de ethnic colour. Gun cuir iad sin ann agus gum bi blas air choreigin den dualchas anns a' phrògram. Agus chan eil e gu diofar mura h-eil luchd na Gàidhlig ga tuigsinn, oir chan ann dhuinne a tha e, 's ann dha na h-Ameireaganaich a tha e. Ach dè tha sinn a' sealltainn dha na h-Ameireaganaich? An ann mar seo a tha sinn a' taisbeanadh eachdraidh ar dùthcha? Seo, 's e fantasy a th' ann, agus 's e fantasy time travel a th' ann cuideachd. Ma ghabhas a chreidsinn gu bheil am boireannach seo a' siubhal air ais ann an tìm, carson idir a bu chòir dhuinn a bhith a' gabhail dragh mu dheidhinn rud sam bith eile a tha sa phrògram? Ach a dh'aindeoin sin, tha e a' cur dragh orm. Rudan mar a tha iad a' riochdachadh ar-a-mach nan Seumasach, a' cumail a-mach gur e cogadh eadar Alba agus Sasainn a th' ann, an àite cogadh sìobhalta, anns an robh Seumasaich agus daoine a bha a' toirt taic dhan an riaghaltas anns an dà dhùthaich. Tha an t-ùghdar air rudan a dhèanamh an-àird, agus ann an dòigh tha leisgeul aice, 's ann anns na Stàitean Aonaichte a tha i, chan e eòlaiche eachdraidh a th' innte, tha siud follaiseach. Agus ann an dòigh, dh'fhaodadh tu ràdh gu bheil leisgeul aice gun a bhith ceart, gun a bhith a' riochdachadh tachartasan eachdraidheil mar bu chòir. Ach tha a h-uile duine ag ràdh cho math 's a tha e. Sin an rud nach eil mi a' tuigsinn. Tha fans dhen t-sreath seo craicte mu dheidhinn. Tha iad ag ràdh cho math 's a tha e, cho tarraingeach 's a tha an gaisgeach Jamie. Ach tha fòirneart, mar nach creideadh tu, anns an sgeul seo. Fòirneart leis na fireannaich air na boireannaich. Agus air dòigh air choreigin 's e romance a tha seo. Really? An ann mar seo a tha sinn a' smaoineachadh air romance, air gaol, air mar bu chòir dàimhean a bhith, fiù 's ann an linn a dh'fhalbh, as urrainn dhuinn a chreidsinn a bha nas brùideile na bhiodh ann anns an latha an-diugh. Agus aig ìre phoilitigeach cuideachd, tha daoine san dùthaich seo ag ràdh cho math 's a tha e gu bheil e ga chlàradh anns an dùthaich seo. Agus bidh daoine a' tighinn às na Stàitean Aonaichte airson na film locations fhaicinn. Carson? Dè tha iad a' dol a dh'fhaicinn? An Eaglais Bhreac anns an latha an-diugh? Aon uair 's nach eil am filmeadh a' dol, cha bhi coltas mar sin air tuilleadh. So, tha mi ag faireachdainn fhad 's a tha mi ag ràdh seo, agus mar a thuirt mi, chan eil mi fhathast air obrachadh a-mach ann an dòigh a tha gam riarachadh, dìreach carson a tha e a' cur uiread de dhragh orm. Tha e dona, ach tha tòrr sgudal air an telly agus chan eil mi a' gabhail dragh mu dheidhinn sin. Tha ar cultar 's ar n-eachdraidh 's ar cànan air an riochdachadh ann an dòigh anns nach eil spèis gu math tric, tha sin a' cur dragh orm ceart gu leòr, ach, well, a bheil e gu diofar ma tha aon phrògram eile a' dèanamh sin? Tha e doirbh, tha e doirbh mo chorrag a chur air càit am bu chòir sinn a bhith a' cur coireadh airson seo. Air an ùghdar, air na screenwriters, air na cleasaichean, well, tha a h-uile duine an sàs anns a' phròiseact, tha iad dìreach a' dèanamh na chaidh iarraidh orra. 'S e cothrom caillte a th' ann. Tha mi a' smaoineachadh gur e sin an rud as motha a tha a' cur dragh orm. Gur e cothrom caillte a th' ann a bhith a' cleachdadh na bha aig cridhe nan nobhailean, an tè a bha a' siubhal air ais ann an tìm, tha i a' tuiteam ann an gaol leis an duine seo, tha an cogadh a' dol, agus ann a bhith a' dol eadar na leabhraichean agus an t-sreath telebhisean, bha cothrom aca na rudan a bha ceàrr gu h-eachdraidheil anns na nobhailean a chur ceart air an telly, 's cha do rinn iad sin, chùm iad ris na nobhailean. Agus 's e sin an rud as duilghe leam mu dheidhinn, gun robh cothrom aca prògram tòrr, tòrr nas fheàrr a dhèanamh às, agus cha do ghabh iad an cothrom sin. Ach tha e coltach gu bheil e a' còrdadh ris a h-uile duine, tha iad a' faighinn recommissions, tha sreath a trì no ceithir no rudeigin a-nis anns na Stàitean Aonaichte, agus seo, tha e a' cur ri economy na dùthcha, gu bheil iad ga chlàradh an seo, ach aig dè phrìs? Dè phrìs a chuireadh tu air ìomhaigh ar dùthcha, agus aig dè phrìs a reiceadh tu ìomhaigh mar a tha dol a-mach às a' phrògram uabhasach sin? Co-dhiù, ma tha beachdan aig sgrìobhadairean eile, no fiù 's aig, cha leig thu leas a bhith nad sgrìobhadair, aig daoine eile a tha a' faicinn na prògraman sin, a' leughadh na leabhraichean sin, a bheil iad a' còrdadh ribh? An e dìreach mise a th' ann? 'S dòcha gur e dìreach mise a th' ann. Co-dhiù, sin uile. Deagh naidheachd, droch naidheachd, pròiseact a tha a' còrdadh rium agus rud air an telly a tha dìreach, oh, gam chur dràil. Ach co-dhiù, cumaidh mi orm a' sgrìobhadh, chan eil fhios agam an cùm mi orm a' coimhead sreath a dhà de Outlander ge-tà, sin sgeul eile. Agus bidh mise air ais an ath-sheachdain, tha mi an dòchas gum bi deagh sheachdain agaibh uile.